Ho Arjunan lani nangi polam the. Itumta bang bang ason morni si chetong nang day. Sita isialam bang nang ningalo cibi betha. Non lomke akai masi celar bomlo lason si munir atum aning kamathata celar bomlo lasi monangta aningkan pleng ong niraje paprai ong na pusi niningke kai kita jadi pang ewelo sita niseng beke celarun e kalang lo nangta nining adolam nanjinine nita nangning adolam nanjinine sita nanjinine nangelo nining adoki nang pansi nang matha